Tipemphere. Lilemekezeke ndi dzina lanu Ambuye. Gambaka mmawa uno ine mtumiki wanu ndikuyamba kupereka phunziro limene muchithandizo chochoka kumwamba ndikusowani Mzimu Woyera kuti mundithandize chifukwa cha gawo la kukakala kapena kuzama kwa chimene ndikufuna kuphunzitsa ndikusoweka Mzimu wanu kuti andithandize. M'dzina la Yesu Khristu ndayima pamaso panu. Mzimu Woyera andithandize kutambasula zimene ndingakwanitse, koma mogwirizana ndi chidziwitso chotengera anthu ku ufumu wa Mulungu. Mundithandize. Amen. Mpingo wa Mulungu, ndili ndi phunziro limene ndikuliyamba lalitali kwambiri, koma limene lili ndi mutu wakuti football kapena kuti mpira. Gawo la kuphunzira kumene tikhale tikuphunzira ndizichita zigawo mpaka pamene ndizamalizireko, ndipo mkati mwa kuphunzira kwathu ndizitsata zigawo. Choyambirira ndiyamba kufuna kukudziwitsani polekezera pa yankho limene ndidalekeza atafunsa m'bale wina za giraundi la mpira. Ndafotokoza za mbendera, ndafotokoza za center circle, ndafotokoza za penalty spot ngati ndidayitchula, ndafotokozanso za ukonde ngati mungakumbukire, ndipo ngati zimene ndikunenazi ndidatchulamo. Ngati muli chimodzi chimene sindachitambasule pa giraundi la mpira ndipo ndachitchula, mundikumbutsa abale. Koma ndimati mosataya nthawi chifukwa cha kuchuluka kwa phunziroli, ndizichita mothawa, modula, sindifotokoza mozama, momatalikitsa chifukwa chakuti phunziroli ndilalitali kwambiri. Mundilole ndisadayambire kumene ndikufuna tiyambeko. Tiyambire yoyamba kaye kufotokozera za yankho ndidanena kuti tikumanenso kuti timpeza red card komanso yellow card. Ndi dziko giraundi lonse malingana ndi kuyang'ana kwa chipembedzo cha Satana pa masewera ampira, amene maziko ake amasewera ampira amachokera ku planeti yotchedwa Jupiter, kumene kukutuluka mulungu otchedwa Juventus, amene adazapanganso timu yotchedwa Juventus. Mpingo wa Mulungu kuchokera ku planeti imeneyi ndi kumene kudatuluka mpira kubwera ku dziko lapansi, kudzayamba ngati chipani, ngati kagulu, ngati organization, ngati chochitika chimene mdierekezi adachiyikira maziko ozama kwambiri kutsogolo kwa nthawi kuti chidzakhala chipangizo chimene chidzakhalenso mpingo ku dziko lapansi, kapena kuti chipembedzo ku dziko lapansi. Mpira poupanga adawupanga mu design ya ground la makona anayi, poyiyekezeranso ngati dziko palokha, mu design yolipangiranso dziko mkatikati mwa groundimo, chimene chichatima chiona cha laundi pakatikati pa dziko lapansi la ground la mpira, chimene timachitcha kuti center circle. Ndipo center circle yonse tikayiona timayionanso ndi dontho lapoyambira mpira limene ku chipembedzo cha Satana amalitcha kuti the whole scene eye, diso limene likuyang'ana ku dziko lonse lapansi. Ana Mulungu, kufotokoza kwanga ndidafotokozerako za zipangizo zimene zimakhala mu dzikolo lofanana ndi giraundi, komanso mu dzikolo lokhala ngati laundi
poyerekezera ndi center circle imene muli diso limene limaona paliponse, pamene groundiro m'makonamu tinaona kuti amayikamo mbendera zimene ni ngodya zinayi za chipembedzo cha Satana, zimenenso zimalimbana ndi chikhalidwe cha umulungu, osayiwala kuti tili ndi angelo amenenso amagwira mphepo zinayi za dziko kuti zisawombe, ndipo ma opposer awo ndi amene amayimiridwa ndi ma flag 4 ambali mwa ground la mpira, izi kolingana ndi chipembedzo cha Satana. Mu ground ili mumakhala malamulo amene amachitika mukamasewera mpira. Malamulo a mpira kolingana ndi ndondomeko za chipembedzo cha Satana ndi ochotsera nambala ya 12 mu ufumu wa mdierekezi imamuonekera pafupifupi ngati mmene alili mafuko 12, ophunzira 12, komanso akuluakulu 24 akumpando wa chifumu. Ndi nambala zimene mdierekezi zimankhula m'maganizo, ndipo adayesa kuziyikira ma counterfeit ndi anayika 11 yochotsako mmodzi ngati kuchipanga kuti chinthu icho chikhale chosakwana. Anatiyikira anthu 11 kuti apange system yakaseweredwe ka mpira. Pambuyo pa system imeneyi ya anthu 11 olowa mkati, adayikamo azibusa, ma black label pastor amene timawatcha kuti ma referee, amene kuchokera nthawi imene mpira wakhala ku dziko lapansi, mu meeting yoyambirira imene idachitika ndi anthu otumikira Satana ku dziko lapansi amene timawatcha kuti ma Jesuit, adagwirizana kuti Satana adzioneka potenga kala ya Satana mdierekeziyo yomwe inali black and white nkhosi. Ndipo kuchokera nthawi yonseyi tikuiona uniform ya chipembedzo cha Satana ikuonekera mu ground, makamaka kwa osewera ndi kuyimbira mpira makamaka. Koma anthu amenewa amapasa zinthu zimene zimakhala kuti zikuchita control mpira. Ndiye kuli malamulo amene amayendetsera mpira, andondomeko zimene zili zoletsedwa, poyerekezera kuti mpirawo uli ngati boma limene likuyenda, limene pali zovomerezeka kuchita ndiye pali zimene zili zosavomerezeka kuzichita. Kotero mu malamulowa marefari amaoneka akupatsidwa makadi awiri, yomwe ndi red card komanso yellow card. Ndiye ine ndiyambe ndi red card. Red poyamba ndi mbendera za chipembedzo cha Satana zimene ndi uniform imene ndi chizindikiro cha kuopsa, chizindikiro cha magazi okhesedwa ku dziko lapansi kupyolera mu mbendera yake, imene ndi mbendera kapena kuti ndi mfundo yoyambirira ya chipembedzo cha Satana imene imasogozedwa ndi utoto ofira kuyimira magazi, amene njoka yomwe ndi Satana mdierekezi wakhala akumwa ku dziko lonse lapansi, kumwazi wa anthu oyera mtima, angakhale osayera mtima, koma kumene kudapita munthu. Chinjoka chofira cha saini yake ya chizindikiro cha kala ya red. Ndiye mu mpira adayikamo red card imene ife timayidziwa kuti ndi red card, koma eni yake achipembedzo cha Satana red card iyi amayitcha kuti satanic red demon card. Amayikako satanic red demon card. Ndiye anachosa mawu akuti satanic komanso demon
ndikungotisira mawu akuti red card. Koma red card ameneyo mukamamphunzira mkalasi ya chipembedzo cha Satana amayikapo masikisi atatu ndi mawu amodzi koma ogawikanso patatu. Pamusi amayika miss ndikuyika 6, pakati amayika next ndikuyika 6, kumapeto amayika match ndikuyikaponso 6, imene imatanthauza kuti mukawerenga mawu onsewo amamveka kuti miss next match. Now imeneyi ndi imene imatchedwa kuti red card, kutanthauza kuti amene waonetsedwa chimenechi imisa masewera enawo sakapezeka. Pamene papokha ningatengepo nthawi kupafotokozera kuti kuchipembedzo cha Satana amatiuza za first match ndi second match. First match kapena kuti masewera woyamba ndi dziko lapansi limene mukuliona lino, limene Satana mdierekezi amayimamo ngati mulungu wa nthawi yapansi pano. Akamaliona dziko lonseli, Satana amanena kuti tikuchitayi it's a first match. Masewera athu oyamba tikusewerera ku dziko lapansi, koma masewera achiwiri a munthu olengedwa ku dziko lapansi adzaseweredwera kumwamba, kapena akadzatsika Yerusalemu watsopano, mmene ufumu wa Mulungu ukalamulira kosatha. Amenewa opembeza Satana akunena kuti ufumu umenewo ndi umene kudzakakhale next match. Ndiye popeza tili ni match awiri, tili ni mipira iwiri, tili ni masewera awiri, masewera woyamba akuchitika ku dziko lino lapansi, pakufunika kuti pamapeto pa masewera amenewa munthu akathawawa akasewerenso masewera enawa. Chikonzero cha Satana mdierekezi chinayika ndondomeko za masewera osiyanasiyana ku dziko lapansi, kuphatikizapo mpira, ndicho linga choti azipezere mamembala amene akajoyina nkusewera nawo masewera woyamba, amenewa asadzasewere nawo masewera achiwiri. Mwa njira ina, chifukwa masewera achiwiri next match idzakhala oyang'anira angelo, Mulungu ngati mfumu, Yesu Khristu ngati mfumu ya mumzindamo, pamodzi ndi angelo ache, kunena za Yerusalemu watsopano, dziko limene anthu tikakhalako. Satana malingana imene amatiphunzitsira amatiuza kuti imeneyo lipenga likadzalira ndi imene idzakhala second match kapena kuti next match. Now match imeneyo malifali a mumzinda umenewu sazakhala ake a Satana. Mwini wake match commissioner wa game imeneyi sazakhala Satana mdierekezi. Ifeyo achipembedzo cha Satana ankatiuza choncho nthawi imeneyi, kuphatikizapo ine Satana ankanena choncho nthawi imeneyi, tilibe ulamuliro mu masewera achiwiri next match. Now tikaitenga uniform yofira musanabwere ku red card ku chipembedzo cha Satana, mukapeza kuti gaoni za red ndi zimene zimatsogolera kwambiri ngati uniform ya chipembedzo cha Satanic. Uniform iyi chovalachi mkanjowu paokha imakhala kuti iweyo ukajoyina chipembedzo cha Satana amakupasa red card, imene si kadi ngati timayiona kumpira ija, koma imayimira ngati kadi koma mu fomu ya chovala. Miss next match, kapena tinene kuti red amachita signify to miss next match. Mpira ukubwerawo, masewera akubwerawo achiwiriwo, inuyo simudzakhalamo. Kotero kuti red kala kuchipembedzo cha Satana ili ndi meaning yaikulu kwambiri, komanso yochititsa mantha kuti tiyambe kuifotokoza
in a calculated statement. Ili ndizi yango zichito zochitisa mantha kwambiri chifukwa red is a language of Satana. Kapena tikanena kuti mu satanic language mukatenga red ndi kumuyika yapo amakupasani statement yakuti mukhoza kupanga kabuku kofotokozera zochitika za red mwina kama samba pafupi 67 uku ndi uku mukufotokozera ndondomeko ndandanda wa zochitika zotanthauza pa red. Now mukamajoyina chipembedzo cha Satana mumakhala kuti inuyo mukupasidwa chovala cha red ngati umboni kuti inuyo simudzakhala nawo pa masewera enawo. Ukangojoyina satanic umakhala kuti ukupasidwa uniform yoyamba imene mumavekedwa, it's a red card. Koma monga ndanena kuti mukamajoyina chipembezocho samakuonesa ni kadi mumayiona mu mpira ija, koma chovalacho chimatanthauza red card, to miss next match. You will miss next match. Ndi chifukwa chakuti inuyo mukudziwa kale kuti masewera enawo simudzapanga nawo, ineyo ndikupatsirani tuni zofunika zonse za masewera oyamba. Pamenepo amakhala akukulonjeza kutchuka, kumveka, kulemera, kudziwika, kukula muzonse ndi mphamvu za kumidima za chipembedzo cha dziko lapansi cha Satana ndiyerekezi. Amakhala Satanayo akukulowetsa mu ulemerero wake chifukwa iweyo wasainira to miss next match. Wavomera kuti masewera enawo sindidzakhalapo, ineyo sindidzafita gonso, ineyo sindidzalowa. Choncho ngatiso chenjezo pa chinthu chomwechi amene muli ndi chilako lako chofuna kujoyina satanic worship, mudziwiratu kuti ngati inuyo mukujoyina chipembedzo cha Satana amakakupasani zinthu ziwiri zitatu kapena zinayi zimene zimakayimira red card, chovala ngati mkanjo number 1. Akakupasa umenewo ndiye kuti ukulowa mu masewera oyamba, koma achiwiri suzasewera nawo. Ndiye akamanena kuti red card imatanthauza to miss next match. Ambiri amene amajoyina chipembedzo cha Satanacho samazindikira motheratu kuti adzachita miss next match mpaka level ya kukhalitsa ku chipembedzo cha Satana iyambe kukwera up to 21 kumapita ku 29 degree. Pamene mukufika 33 mumakhala mutadziwiratu kuti I'm a full member of the first match, but I will miss next match. Choncho ngati mumaona kudyerera kwambiri ku chipembedzo cha Satana amakhala kuti akuwuzira ntuni kuti malipiro allowance ya inu mukuitengeratu mu game yoyambayi chifukwa zodyerera za next match inu simuzakhalamo. Red pa yokha ku chipembedzo cha Satana imatanthauza miss next match. Angakupaseni mwinjiro pamene mukujoyina satanic, angakupaseni red lini lofira kaya zikhala za golide koma zimakhandika dontho kofira. Akhoza kukupasani necklace, angathe kukugawira ni mavanti, ata kukugawira ni mavesti, koma mavestiwo ndizo valazo zimene mugawiridwe zimakhala kuti zikubwera pa ndandanda wa chinthu chimodzi chotchedwa red card, to miss next match. You will miss next match. Next match imene amanena ndi paradizo wa mulungu wakumwambamwamba. Foto Satana amadziwa bwino mulungu kuti ndi amene adamulenga, amadziwa bwino chikonzero chimene mulungu adakonzera anache
amadziwa bwino structure yonse ya mmene kumwamba kulili ndi chikonzero chimene Mulungu adachita wopereka mwana wake Yesu kuti ndikupita kukakukonzerani malo. Amadziwa bwino. Ndiye kalikiliki ndi ntchito yaikulu kwambiri imene amachita ndi kuchulutsa chiwerengero chimene Mulungu adachikonzera malo kuti m'masewera achiwiri amene wa Yerusalemu watsopanowo vanthu adzachite miss heaven. To miss next match ndi chimodzimodzi kuti you will miss heaven. Red card imatanthauza you will miss heaven. Ana Mulungu. Chizindikiro chachitatu kapena chachinayi chofanana ndi red card ya ground mukamabwera ku chipembedzo cha Satana ndi chimene amaza kupasani zinthu zokumwa koma zokhala ndi makaka ofira. Zimene tikamamwa amakhala kuti ndi magaziwo enieniwo m'maudindo okwera, koma anaongolowa kumene amatha kuwapasa majuisi koma in a form of red, in a red color. Kutanthauza kuti mmene ukumwa is a red card, you will miss next match, you will miss heaven. Imeneyo ndiye ndondomeko machitachita a red card malingana ndi chipembedzo cha Satana. Koma mukamaphunzira zonsezi mawu pamwambapa amakuyikirani kuti satanic red demon card. Now ichi chimveke. Now chimene chimangopitabe mozama pa red card imeneyi ndikuti mukalowa mkalasi yokuphunzira zimene Satana adayikiza kumpira akayika mawu akuti miss next match amayika 6 pa miss, next 6 pa match 6. Ndikuti amakupasani 666. Mwanjira iyi amakuuzani kuti mukaona red card ndikuti akukupasani chizindikiro chidindo cha red card, mwalandira 666 red card. Now mukalowa pa ground referee anapasidwa lamulo la red card ndila mphamvu kwambiri kusiyana ndi malamulo ena onse awiziro kukamwa pye free kick pye penalty pye koma red card muzaonesese akamapereka red card dzanja amauzidwa kuongola kupititsa mwamba, ndipo mfundo ya padzanja iyi ndikuyitindayi amauzidwa kuti padziongoka pamene pangati pesi ngati sungwi njo ndiye iyang'ane mwamba. Mind you be careful. Pamene akukweza red card muzaona kuti samaitere kunkhope kwawo mpasayi koma amaikweza kuti the whole stadium 972 capacity 326,000 capacity kaya mwaudzadza mu Wembley stadium nonse muli mmenemo 266,000 capacity. Mverani amati gulu lonse likaona red card idziwe kuti the whole entire stadium you will miss next match. Komanso at the same time you are anointed to 666. You will miss next match. Kodi unakangoonera waiona red card, you will miss next match chifukwa unali nawo pa masewera woyamba, munalowa nawo pa masewera woyamba. Mene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo mu holo yokaonera mpira, mene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo mu stadium ndikuti ndachita nawo participate pa first match. Therefore I will miss next match. The red card imafulachidwa masewera awo kapena enawa. That's why mumpira sadasankhe black card koma anasankha red card chifukwa radio is a sign of missing heaven, miss next match. Oponya kumwamba uniform yawo ukaidi wake mukamagwira kuchipembedzo cha Satana amakuveka ni uniform ya red. Ana Mulungu ndikuti red card ili ndi chinthu
chimene ana Mulungu ndimafuna kuti mmawa uno tonse pamodzi tiyambe kumvesesa za chinthu chimenechi. Ulendo wangawu ndikupita kufotokozera za mpira ku dziko lapansi mothandizana ndi abale ena amene anatumiza zithunzi za malogo amatimu amene adatengako Champions League. Tibwera kumeneko kumene ndikulowera. Ndilonjeze pano kunena kuti sitimatsutsana nawo amene akuthandiza ufumu wa Mulungu, koma timalumikizana ndi kuyendera limodzi kwa amene akuchenjeza, amene akudziwa bwino kuti mpira ndi woyipa motere malinga kuti mwina adakhalapo ku sataniki kapena sadakhaleko koma ali ndi chithunzi nama kufotokozerani. Ine sindikutsutsana nawo koma kuvomerezana nawo. Amayi ndi abambo, red card imatanthauza to miss next match. Tamverani. Mukapita ku gawo 2 la kalasi yophunzira za mpira atakuonesani 666 kuti kupyolera mu red card kumakhala kuti anthu nonse adziko lonse amene mwayiona red card amakhala akukupangani anoint to accept mfundo ndi ndondomeko za new world order kuti mwayilandira 666. Mumve pano, ikaonetsedwa red card imakhala kuti yaonetsedwa ku anthu ku dziko lonse lapansi okonda mpira pafupi 6 billion adziko lapansi pa nthawi imene tikukhala ino. Amakhala kuti apasidwa red card. Chikuchitika chani pamenepo? The anoint of the devil, kudzodza kwa satana njerekezi, kumafalikira msanga kukapanga acceptance, kukalandira chikhalidwe cha mu new world order chomvera ndondomeko za mayendesedwe a dziko la satanali ndi kugonjera mfundo za satana kuchokera mu red card. Popeza ichi chadachiyikiza kumpira chifukwa ndi chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri amene amachionera popita ku giraundi, pokhala mnyumba zawo, kupita ku maholo ndi malo ena onse amene amakaonera. Pamenepa sitikunena za matimu okwera, pamenepa sitikunena za matimu otsika, koma tikunena mpira. Kodi ndi yokulunga, kodi ndi wauzi, kodi mpira ongwa nthochi, kodi njama plastic amajumbo okuzana ndi shuga, muli monse mmene mungachitire. Kodi ni mika, kodi ndi Adidas, kodi ni libuku mpirawo, kodi ngochikova chanji, kodi awo panganda Nike, kodi ni mpira wa mwaluso lililonse limene mungalifotokozere. Koma pano ndikunena za mpira ku dziko lapansi. Sindikuyang'ana wa America, siku Europe. Iyi tikunena pano tikukambirana nkhani mchigawo choyamba, sindikunena za Premier League. Ayi mpingo wa Mulungu. Pamene pa sindikunena za ligi za Spain, La Liga. Ayi sitikunena Serie A. Ayi mpingo wa Mulungu. Koma tikunena mpira as a whole ku dziko lonse lapansi. Mpingo wa Mulungu anaupasa red card as a sign of miss next match, komanso ndi acceptance, the spirit of accepting, mzimu wolandira ndondomeko za kukhazikika kwa dziko lapansi mu new world order. Ndiye nonse amene mumakaonera achayinyaka sataniki wotu amakutengani kuti mwalandira 666 chifukwa miss imatanthauza 6, next amayikapo 6, match amayikapo 6. Number 2, amatsika ndikukuyikirani hero admit 1. Anyamata mapita ku skulu mundimva bwino pamene.
amanena kuti hero admit 1. Ndi mawu akuti hero amayikapo 6. Komanso admit amayikapo 6. 1 amayikapo 6. So akatero ndi amakuyikira ni mutu pamwambapo amanena kuti red card, a ticket to hero. A ticket to hero. Kapena kuti chikonzero cha Satana ndiyerekezi kukukupatsani inuwe kutekera kokhala ndi mwayi okakhala ku hero, red card. Mpingo wa Mulungu ndanena kale kuti red card imatanthauza you miss heaven, you miss next match. Choncho ndimafuna kuti inu ndine tisataike pakumvesesa chimene ndikuyesa kuchifotokozachi. Miss next match ndi red card imene. Mpingo wa Mulungu ndidule kusiyako zinthu zitatu zimene zimabwerabe mukamaphunzira nkhani ya red card. Komano ndibwere ku yellow card. Yellow card imeneyinso eni yakewo akamaitulutsa amanena kuti it's a satanic yellow card. Ndi chani yellow card? Yellow card ndi membership card. Mwanjira ina akakupasani mawu akuti yellow card pamutu pake mmene tinkaphunzirira ku kalasi la satanic amatikira kuti it's a fake happiness in earth. Yellow card means fake happiness. Mukachiona chikuthamanga ngira mundi muja yellow card imafuna ikuoneseni kuti eni yakewo ikati ngwe wathyola mutu mese waponda nzache ndi akaifwa mvula mmwamba yellow wa eni yakewo amakhala akudziwa kuti pamenepo akukuzani kuti muli mu fake happiness. Yellow card means fake happiness in earth. Chisangalalo chabodza chakudziko lapansi chimayimiridwa ndi yellow card. Amapitilira kufotokoza, inenso ndipitilire kufotokoza kunena kuti yellow card ndi imene Satana adasankha kulikonse kumene mumakayiona yellow card imatanthauza unzika wa munthu. Ngakhale mafomu azaunzika ndi kwina konse kumene kumachitika ndondomeko za unzika, kala ya yero ndi imene imatsogolera ndondomekoyo. Chifukwa chake ku Afrika kuno tili ndi maiko amene maboma awo anakhazikisa imene imatchedwa kuti yellow card. Afrika kuno yellow card imeneyi ndi imene imakachita equivalent ku green card imene imaperekedwa maiko ngati ku America ndi maiko ena. Choncho yellow imayimira unzika koma chimwemwe cha dziko lapansi koma chakanthawi kochepa chimene chimatchedwa kuti fake happiness. Kotero yellow card ngiraundi ya mpira imakutanthauzira ni kuti mwalo wanu muli muchisangalalo koma cha fake happiness. Chifukwa chake kumene kuli mtendere wokhalitsa tikaupeza mu next match, masewera enawo ngamene akakhala ovuta kwambiri chifukwa gemu imene yachiwiri ndi imene ikukathera mu mpanda wakumwamba. Imene ndi imene kukakhala final kulandira mphoto wanu amene azachite miss masewera amene osakaseveranso aponya eternity, aponya umuyaya. Ana Mulungu koma ngati muli pa mpira red card imakhala ikulankhula amene aja ndi language ndi zinenero. Red ndi language, yellow card ndi language.
Red card, it's a language, satanic language. Yellow card, it's a satanic language. Nje, yellow card, imatanthauza fake happiness. Chimwemwe koma chakanthawi kochepa. Ana mulungu, mundilole kuti ndime number 1 ya kufotokozera kwanga pamayankho akadi yero ndi red card ndikulekezereni kaye pamenepa. Ambuye akuthandizeni nonse amene mumakonda mpira ndipo mumautsatira musakudziwa chimene amalankhula achaina cha ampira. Ana mulungu, tiyeni tiyambe kuphunzira mozama zinsinsi za satana zimene anazibisa ku dziko lapansi, ndipo chobisa ichi anachibisa kumpira. Kotero popeza mumpira mumasungika chinthu china choopsa kwambiri mumpiramo. Lero ndimanena kuti tiliyambe phunziro limeneli ndi kuyamba kuunikirana zina mwazopezeka. Ndiye kuti chinthu chachiwiri chimene ndiumaliza nacho ndi yellow card, imene tapeza kuti yellow card imatanthauza kuti fake happiness, pamene red card tapeza kuti imatanthauza miss next match kapena hero admit 1-666. Khani yosausa pakati pa mpingo wa mulungu mu pitch ya mpira imeneyi eniyakewa makadi onsewa amawatcha kuti the ironic card kapena kuti ironic cards. Zisulo, malamulo oopsa, makadi oopsa, mfundo zochitisa mantha mu mpira zimaberekeka mu makadi awiri. Koma pomaliza mpingo wa mulungu sindikuona kuti ndichisiye chimenechi. Ayi. At the same time, makadi awiri amenewa amakhala akukupasaniza mulungu wa mamuna ndi mulungu wa mkazi. Mpingo wa mulungu pamene timazama kupita pansi pophunzira za red and yellow card, amationeseranso za milungu iwiri, mulungu wa mamuna, god fertility, ndi amationesera mulungu wa mkazi. Chifukwa chaichi ndikuti pamene mukuona yellow ikutuluka nditakhala kukuonesani mulungu wa mkazi amene amabereka, amene amanena kuti kupyolera mu mpira ukuyamba kuchokera ku planet ya Jupiter kalekalero, kumene tiphunzire mu maphunziro akubwerawa kuti nkumene kunkaoneka chithunzi cha World Cup, chithunzi cha chikho chinamba kuoneka mu chithunzi cha anthu opembeza satana, chinaoneka chidesign chimene zithunzi zake lero zimapezeka pa internet, koma poyamba zinkangopezeka ku LCD kokha. Ndizitumiza na mulungu kuti muone kuti kodi chikho chidayamba kuti, ndipo zithunzi ndizitumizezo eniyakewa amanena kuti kumeneko ndi ku Jupiter, planet ya Jupiter, kumene kukuchoka Juventus. Kodi mpira ndi chinthu choyenera kwa ana mulungu malinga ndi history ndi ndondomeko ndi kufotokoza panosi? Zayamba ukayikitsa kuti mwana wa mulungu akufunika apezeke nawo mu chinthu chimenechi. Tionane phunziro linalo. Amen.